ca yaˇ gaˬ te ve teˇ maˬ te ve tiˉ lo yawˇ hui ve teˇ maˬ hk'e te awˬ liꞈ hkawˇ, awˬ e liꞈ hkawˇ, awˬ pa awˬ liꞈ hkawˇ hui laiˉ laiˉ maˬ te keu a teˇ k'o, ngaˬ ve te ma teˇ hpaˍ ma yawˇ a kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve kaꞈ teˇ hpeꞈ te ve k'o naˉ, k'o teˇ hpeꞈ k'awꞈ te te chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'awꞈ suhˉ awˬ bon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ le, suhˉ teˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ te peuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh video hk'aw maˇ taˍ tawˍ keu sheˍ ve k'o naˉ, k'o Laˇ huˍ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ shiˍ maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ, ca na leh le, ca na leh ca nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. K'o oˇ hk'aw te a ve shu a ma k'o te a mehˆ, liꞈ hkawˇ na k'o awˬ g'aˇ g'a piˇ te leh le, k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o naˉ, hk'a maˇ miˬ te ve maˇ k'oˆ, miˬ nawˉ miˬ te ve laiˉ ceuˬ miˬ te ve awˬ bon G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ hk'e te ve le. K'o awˬ pa awˬ e ve liꞈ hkawˇ k'o, awˬ pa awˬ e ve awˬ e gaˬ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e aꞈ caꞈ piˇ ve, awˬ bon hkawˇ yaw piˇ ve liꞈ hkawˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ hkawˇ te ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi choˬ kaꞈ awˬ gaˬ la ve chi ha lehˬ jaˇ mehˍ le. K'o chi teˇ pawˆ laˬ ve โปรแกรมค้นภัยยาเสพติด k'oˆ ve teˇ maˬ laˬ ve le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi k'o oˇ liˇ yaw ca teˇ maˬ e tuˬ ve, nawˬ hui kaꞈ taˇ k'o ca nyi la mehˍ laˇ. Teˇ naˍ riˍ taˍ tuˬ ve le. Teˇ naˍ riˍ taˍ leh shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˬ k'o โปรแกรมการแสดงโชว์ le, ค้นภัยยาเสพติด Nyi sha yaˇ Laˇ lonˉ kaꞈ cawˬ ve, maˍ yaˇ k'o le faiˍ te ve teˇ ceuˬ leh yaꞈ kaꞈ cawˬ ve naˉ, awˬ yeˬ caˇ puiˉ yaꞈ caˇ k'o G'uiˬsha hpaˍ laˇ taˍ ve uˉ naˬ nehˆ daꞈ ceuˬ ve kaꞈ, oˇ, teˇ hkeh tiˉ kaꞈ k'oˆ baˬ laˇ ve hk'e te g'a ve k'o naˉ le, a ciˉ paˍ yehˇ leh k'o naˉ, hk'e k'o a k'o ca nyi la. Hk'e k'o โปรแกรมค้นภัยยาเสพติด teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o โปรแกรมคุ้มครองสิทธิเด็ก k'oˆ ve le, กฎหมาย hk'aw awˬ lawn chi cehˇ ve maˍ tuˬ ve yoˬ le, oˇ le yaꞈ maˍ piˇ tuˬ ve k'o naˉ, shu nawˬ hk'e a hk'e te g'a laˇ k'o hk'aw hk'e g'a te ve le. Shu maꞈ tawˆ laˇ k'o hk'aw hk'e awˬ lawn yuˬ hpehꞈ tuˬ le. Chaw mawˇ saˍ laꞈ ma maˇ k'oˆ, kuˇ ma maˇ k'oˆ, kuˇ paˍ maꞈ hk'awꞈ htawˇ laˇ k'o hk'aw hk'e g'a te tuˬ ve le. Nawˬ shu pehˇ laˇ k'o a shu a ca k'oˆ piˇ ve k'o awˬ lawn teˇ ceuˬ leh yaꞈ le yaꞈ k'oˆ maˍ tuˬ ve le. K'o, k'o awˬ bon cawˬ jaˇ ve teˇ โปรแกรม hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui ve teˇ caꞈ kaꞈ Sunday School program ca maˍ la jaw le. Hk'e k'o ha lehˬ bon hkawˇ shehˍ leh kaꞈ te la jaw le. Hk'e k'o kuˇ mui kaꞈ maˇ suhˍ teˇ pawˆ, a vuiˬ maˇ vuiˬ htaꞈ maˇ suhˍ k'o naˉ, hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ leh chi pa kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ tuˬ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ teˇ pawˆ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ daꞈ jaˇ le. Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ le k'o chi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la kaꞈ yawˇ kaꞈ k'awꞈ shaˍ te piˇ leh teˇ yanˇ kawˇ ca kawˇ ca ca ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ yanˇ k'oˆ piˇ laˇ ve pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ yaw htaˇ g'aw k'ai peuˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ leh awˬ yawˬ k'oˆ ve กำไร กำไร Ngaˬ laˇ hkawˇ yaw ve hk'a dehꞈ 100% le, nawˬ hui saˍ laꞈ hk'e le maˇ hpehꞈ meh. Nawˬ hui saˍ laꞈ shaw awˬ ha TV ภาพเสียง k'o HD teˇ moˍ a shehˆ ve k'o naˉ, ngaˬ awˬ analog le analog teˇ moˍ a shehˆ ve k'o naˉ k'o, teˇ taw taw k'o ciˉ hk'aˬ hk'aˬ ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ to ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yehˇ ve htaꞈ maˇ heˆ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ maˍ htaˇ k'o le G'uiˬsha awˬ bon kanˉ te ve k'o naˉ, ngaˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ awˬ to dawˇ hk'aˇ htaꞈ yehˇ ve tawˇ maˇ heˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le G'uiˬsha a hu k'oˆ kuiˬ laˇ k'o le yawˇ dawˇ hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ te ngaˬ htaꞈ hpaˍ leh mvuhˇ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ yaw laˇ ve le. Yawˇ ve chi kaꞈ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e te leh teˇ yanˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o Liꞈ hpu k'awꞈ peuˬ a ve hk'a shuˍ le awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve chaw Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ gaˇ ve le. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ. Nawˬ hui dawˇ ve awˬ ngaˬ nyaˇ hpehꞈ la ve kaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ, 40 hk'awꞈ gaˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ ma. Suhˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ shawˉ taˇ vaˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ maˇ haˉ jaw, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ ve k'o naˉ cawˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te ve k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi leuˉ leh k'awꞈ te g'a k'o le, leuˉ leh k'awꞈ te g'a k'o, te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ htaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh Liꞈ hpu ve tawˇ htaꞈ kaꞈ yuˬ tehˆ leh te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ k'oˆ ve chi awˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ le, ka naˉ uiˍ 11 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, chi yaˇ Pawˇluꞈ le, htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi awˬ yawˇ awˬ pon cawˬ g'a sheh puiˉ k'o le, awˬ yawˬ hpehꞈ ve กำไรชีวิต g'a awˬ pon gaˇ ve k'o naˉ, hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ hui leh a shaꞈ g'a leh k'ai puiˉ k'o nawˬ hui dawˇ ha nyi le, สมมุติ k'o nawˬ to nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi กำไรชีวิต cawˬ heˆ laˇ. กำไรชีวิต k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ ve dawˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ceˇ caꞈ awˬ pon ceh dawˇ law k'o กำไรชีวิต k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ naˬ hpawˇ te awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi k'o, nawˬ hui ve co ha hpawˇ awˬ yawˬ hpehꞈ-oˬ laˇ, awˬ yawˬ cawˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ shehˆ awˬ hk'oˆ tiˉ leh ha lehˬ shehˆ awˬ hk'oˆ 16 nyi liꞈ 16 hk'awꞈ hk'aw ve ceˇ. Hk'e te leh, ka naˉ uiˍ 1, ka naˉ uiˍ 2, ka naˉ uiˍ 3, ka naˉ uiˍ 5 awˬ hk'awꞈ ma awˬ lawn k'oˆ a taˍ ve le k'oˆ k'o, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ceˇ, yonˍ yuˬ yehˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ k'o, piˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn lonˉ ma Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo chi teˇ ceuˬ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o, a ma te leh Hpiˇliˇpiˆ liꞈ htaꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, a ma te k'o Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi awˬ yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ hk'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hpu htaˇ chi awˬ ngaˬ hui hk'e le ceˇ caˬ chehˇ a leh yehˬ hk'aw chehˇ a leh bvuhꞈ a mehˆ le, hpu k'awꞈ g'a nyi teˇ htaˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ, bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve le, te tawˍ le. Hk'e k'o htawnˍ hk'aw chehˇ leh awˬ paˍ paˉ ceˇ caˬ awˬ yaˇ ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ awˬ to hpehꞈ puiˉ k'o, a ciˉ haˍ hehnˇ le. Shu lawˬ hpehꞈ keu ve chi k'o htawnˍ hk'aw chehˇ a ve chi awˬ meh. Chi htaˇ iˉ miˬ awˬ htawnˍ nawˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ ca nyi teˇ htaˇ, g'aˇ oˬ ve ca nyi k'o htawnˍ hk'aw hpehꞈ keu k'oˆ k'o bawehˇ hk'aw ceh chehˇ chi a le. Bawehˇ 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 te leh chehˇ chi a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ bawehˇ hk'aw ceh chehˇ chi a maˇ heˆ. Hkuiˬ k'oˆ ve le, suhˆ hk'awˆ k'oˆ ve htaꞈ hk'awꞈ neˉ a te ve ceˇ. Teˇ tiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ liꞈ nyiˇ maˬ hpu tawˆ leh ceˇ caˬ yaˇ le, awˬ paˍ paˉ shawˍ ceˇ caˬ yaˇ Hpiˇliˇpiˆ ceˇ caˬ yaˇ mehˆ leh awˬ kaˬ lo ve ceˇ caˬ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ k'oˆ k'o le, chi ve awˬ ha hk'oˆ chi teˇ maˬ mawˬ naˆ chi ve หนังชัย le, หนังชัย leh น้อยสุริยา k'oˆ ve chi ve mvuhˇ ceˇ maiˬ hk'aw oˇ htaˇ k'o, tawˇ lawˆ yaˇ oˇ yaˇ maˇ cawˬ ceˇ. To paˇ ve nyi gaˇ le, bon yaˇ maˇ heˆ mehˍ, tawˇ lawˆ yaˇ. Hpiˇliˇpiˆ maˇ heˆ, Hpiˇliˇpiˆ maˇ heˆ, missionary Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ leh uˉ hteꞈ awˬ le, haw lawˇ k'oˍ g'awˆ e taˆ leh leh haw lawˇ k'oˍ g'awˆ e ve chi awˬ yanˇ laiˉ nyi g'a yaˇ ve mehˍ le. Chi beuꞈ k'o nawˬ caꞈ poˍ hkiˬ k'oˆ teˇ naˍ riˍ k'o naˉ, kaˇ hkiˬ kaˇ g'a k'ai k'o, hiˉ naˍ riˍ hk'e g'a yaˇ ve k'o naˉ, mvuhˇ haw lawˇ k'oˍ g'awˆ e taˆ leh leh ha lehˬ hkawˇ ca maˍ la ve mawˇ leh mawˇ gaˇ mehˆ ke ve le mehˍ ve doctor le. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ la leh tawˇ lawˆ yaˇ suhˍ g'aˇ G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ shiˍ la ve ceˇ. Hk'e te leh, chaw paˇ ve le ngaˬ laꞈ mehˍ paˇ ve chi teˇ g'aˇ shiˍ awˬ, พระเจ้ากาวิดโรรส mehˍ ve ceˇ. Lehˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ leh ceˇ mehˍ, jawˇmawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ ve awˬ hoˉ lehˬ beuꞈ jaˇ ceˇ. Chi nyiˇ g'aˇ shiˍ awˬ yawˇ ve kanˉ te paˍ k'o naˉ, chaw aˉ yaˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve htaꞈ pa taw leh yawˇ beuꞈ jaˇ. Hk'e te leh, teˇ pawˆ liˇ paˍ kaꞈ piˇ ve k'o naˉ, nawˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve ศาสนา htaꞈ nawˬ hui yonˍ k'o, ngaˬ tawˇ mehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh paˍ kaꞈ ve. Hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leuˉ ngaˇ g'aˇ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ haˉ-oˬ ceˇ. Missionary k'o kaꞈ maˇ laˬ haˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ laˬ-oˬ shawˍ ceˇ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ceˇ, sheˍ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ yonˍ tuˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ leh jawˇmawˇ yawˇ nyiˇ g'aˇ tuˬ k'ai piˇ ve le, na piˇ ve, nawˬ yeˬ lehˬ ve laˇ, yonˍ ve k'oˆ ceˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yawˇ a shaꞈ taˇ ve k'oˆ leh, dawˆ pehˍ piˇ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, chi tuꞈ hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maˇ maw hk'awꞈ nawˉ missionary kaꞈ mvuhˇ hk'oˆ tiꞈ awˬ le, jawˇmawˇ naˍ baꞈ ngaˇ teˇ g'aˇ le, hk'e ve jawˇmawˇ naˍ baꞈ ngaˇ chi hk'aˬ teˇ haˉ le k'oˆ piˇ leh, k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maˇ maw hk'awꞈ nawˉ, พระเจ้ากาวิดโรรส k'oˆ ve kaꞈ naˍ te ve ceˇ, jawˇmawˇ naˍ te ve le, a ma naˍ naˍ, maˇ shiˍ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh, jawˇmawˇ รัชกาลที่ 5 le, Htaiˇ miˬ awˬ paˍ kaꞈ tawˆ ve le, teˇ maˬ tawˆ la ve paˍ kaꞈ ve le, Htaiˇ miˬ k'oˆ hk'a peu-eˬ. Chi htaꞈ htaꞈ hk'a k'o Htaiˇ miˬ awˬ shaˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ศาสนา yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ yonˍ gaˇ ve hk'e nawˬ leuˆ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ, leuˆ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh paˍ kaꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o a ma te leh, chi awˬ lawn k'oˆ ve k'o chi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi, yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ yuˬ yeˬ ve htaꞈ pa taw a shaꞈ taˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ nyiˇ g'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ le te maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ k'o kawˇ lawˆ yaˇ kaꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ jaˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ pawˆ, oˇ maˇ mvuhˇ miˬ awˬ maˇ k'oˆ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ la-oˬ hehˉ le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi teˇ co le, Htaiˇ miˬ awˬ kawˇ lawˆ yaˇ bon maˍ la leh, shiˍ la ve k'oˆ teˇ k'o cawˬ yaˇ hehˉ, cawˬ teˇ k'o cawˬ hehˉ k'o naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ k'oˆ ve chi, hk'e te leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve le, ngaˬ hui oˇ htaˇ hk'e le maˇ g'a tuˬ hkanˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ htaˇ Vietnam le, Vietnam ve k'o bon lawˬ htaˇ kaꞈ le, teˇ caꞈ caꞈ taiˇ te k'oˆ k'o nawˬ hui hk'e le maˇ te lawˬ le, miˬ k'oˍ hawˇ le, miˬ k'oˍ hto a leh k'oˆ g'a lawˬ ve ceˇ. Taˇ nuˇ laˇ-oˬ k'oˆ piˇ k'o, haˆ g'a gu k'ai ve k'o naˉ. Hk'e k'o hehˆ paˍ Baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ chi beuꞈ k'awˆ mehˍ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Leh hk'e mehˆ k'o ngaˬ saˍ loˉ Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ yehˬ daꞈ leh hk'e mehˆ k'o 26 nyi peuˬ taˉ peuˬ ve ngaˇ pa k'oˆ kaꞈ hk'a awˬ saˍ laꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ te a ve le kaꞈ saˍ hk'a peu-eˬ pehꞈ peuˬ ve k'ai tuˬ te a ve k'o naˉ, G'uiˬsha loꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ ve le. Oˇ saˍ laꞈ laꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve chi beuꞈ hehˆ paˍ awˬ miˬ awˬ liˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa awˬ lawn nawˬ hui la k'oˆ leh, shu yuˬ g'a k'o awˬ hk'aw k'awꞈ haw ve ceˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui hk'e ve haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ aˉ yanˇ hk'a peu-eˬ yuˬ ce leh, awˬ hk'aw g'a te ve ceˇ k'oˆ laˇ ve k'o naˉ, hk'e k'o awˬ pa chaw ca maˍ-e maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve kanˉ hk'a kaꞈ liꞈ ve k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chi beuꞈ shu saˍ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ 100 laˬ hpaˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ, 100 laˬ hpaˆ. Maˇ jaˇ k'o naˉ, Htaiˇ miˬ chi awˬ 66 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ kaꞈ, 1 เปอร์เซ็นต์ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve ceˇ. Bon yaˇ, bon yaˇ hk'a dehꞈ suhˍ a nyi k'o เปอร์เซ็นต์ suhˍ daꞈ a shu k'o, hk'aw hk'oˆ chaw teˇ deˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui ve chaw ceuˬ yaˇ chaw bon yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ bon yaˇ maˇ hpehꞈ paˍ kaꞈ pehˬ jaˇ sheˍ le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ g'aˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le le, bon lawˬ laˇ chehˇ ve awˬ daꞈ bon lawˬ cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ bon lawˬ, suhˉ nyi ceh bon lawˬ la maˇ heˆ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw bon lawˬ ve cawˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha g'awˬ htaˇ bon lawˬ chehˇ ve, suhˉ nyi gaˬ htaˇ bon ca lawˬ la ve le daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, teˇ ceuˬ k'oˆ a ve hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o, chi Maꞈhtehˍ liꞈ le, ka naˉ uiˍ 18, ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o, chi nawˉ e ve teˇ maˬ ceh g'aw laˇ le, ka naˉ ehˉ 15, k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ shaˍ tiꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ a ve mehˍ le. Teˇ pawˆ htaˇ awˬ lawn hk'e cawˬ ve le. Chaw teˇ g'aˇ naˬ ceˇ, se la yoˬ le. Hk'e te leh bon yaˇ maˇ heˆ k'o naˉ, haꞈ paˍ suhˉ k'oˍ kaꞈ laˬ ve. Hk'e te leh yawˇ se se te chehˇ ve k'o naˉ, shaˉ kaꞈ taˇ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a, shaˉ k'ai ve k'o naˉ le, tawˇ yaw te ve ceˇ, te yaw te, tawˇ yaw maˇ tawˆ k'oˆ ve. Hk'e te leh, chi hpaˇ mehˍ maˇ k'oˆ gaˇ ve le, shu kaꞈ dawˇ maˇ taˍ ceˇ k'oˆ ve, paˍ suhˉ k'oˍ chi dawˇ g'a ve ceˇ, yawˇ tawˇ yaw maˇ g'a ve heˉ, yawˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, liꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ g'a heˉ law leh, liꞈ hk'oˆ teˇ maˬ piˇ ve ceˇ mehˍ, taˍ teˇ maˬ leh bvuhꞈ keu a ve, bvuhꞈ keu leh paˍ suhˉ k'oˍ kaꞈ leuˆ tuˬ ve teˇ pawˆ liˇ-oˬ, yawˇ oˇ ve kaˍ paˍ-oˬ le, kaˍ paˍ awˬ suhˉ g'aꞈ hk'aw le, kawˆ keu sheˍ ve ceˇ k'o naˉ, kawˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'oꞈ e ve ceˇ, oˇ ve hpaˇ kaꞈ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh maˇ mawˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh se ve ceˇ, se peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi tuˉ ve ceˇ, tuˉ kaꞈ tuˉ le kaꞈ paˍ shehˍ teˇ nyi kaꞈ tuˉ, tuˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi paˍ suhˉ k'oˍ chi k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve ceˇ k'o, chi chaw naˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ maˇ shiˍ shiˍ htaˇ le k'oˆ a ve law k'o leh, k'awꞈ g'a ve oˇ hk'aw hk'e hk'e k'oˆ a ve le nawˬ suhˍ laˇ. Hk'e k'oˆ a ve law ceˇ oˇ hk'aw, shaˉ g'awˬ caˇ taˇ naˆ tiˍ laˇ k'oˆ a ve law ceˇ k'oˆ ve, shaˉ g'awˬ caˇ, shaˉ g'awˬ caˇ naˆ tiˍ piˇ leh se ve law ceˇ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ chi le, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yawˇ G'uiˬsha miˬ paˇ awˬ maˇ taˆ sheˍ htaˇ hk'e hk'e k'oˆ a ve le, k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ tuˬ ve hk'e k'oˆ a ve, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ le, G'uiˬsha miˬ paˇ awˬ maˇ taˆ sheˍ htaˇ hk'e k'oˆ a ve. Hk'e k'o chi ve chi a shu aꞈ k'oˆ piˇ ve le. Saˍ laꞈ ceh k'oˆ piˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh กรรมการ ceh k'oˆ piˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh a shu ceh k'oˆ piˇ ve le, teˇ caꞈ yaˇ ceh k'oˆ piˇ maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ le le aꞈ k'oˆ piˇ a ve ceˇ, tawˇ hkawˇ chi le. Chi ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ. Hk'e te awˬ vuiˬ yuˬ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ awˬ vuiˬ g'a yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ ve le, k'ai leh shu htaꞈ ca tuˬ piˇ k'oˆ ve le. Laˇ hoꞈ nyiˇ yaˇ pehˬ jaˇ sheˍ le. Laˇ hoꞈ awˬ hk'aw kaꞈ le, bon yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ pehˬ jaˇ sheˍ le. Uiˍ taˇ tuˬ ve nyiˇ suhˉ htaˇ oˇ k'oˍ kaꞈ laˇ awˬ, oˇ kaꞈ hk'a awˬ kaꞈ awˬ g'aˇ ca piˇ ve le, mvuhˇ tiˉ awˬ lawn kaꞈ ca k'oˆ maˍ e leh, hk'e te awˬ g'aˇ tiˉ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ pa ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve k'o, ngaˬ pa awˬ htaꞈ shiˍ laˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi yawˇ dawˇ ve teˇ k'o suhˉ awˬ heˉ k'oˆ ve le. A ma te leh nawˬ hk'e te dawˇ ve le k'oˆ piˇ ve le. Chi beuꞈ chi Facebook hk'aw chi yawˇ k'oˆ ve teˇ k'oˆ le bvuhꞈ keu piˇ k'o, k'awꞈ teˇ miˬ kaꞈ mawˬ peuˬ ve ceˇ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, yawˇ teˇ k'o cawˇ haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ k'o iˉ kaˆ tuˬ ve, teˇ g'aˇ k'o, teˇ g'aˇ k'o mawˇ ti paˍ k'o naˉ, teˇ g'aˇ k'o iˉ kaˆ tuˬ paˍ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, yawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ maˇ na g'a sheˍ heˉ neˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui caˉ leh g'a k'awꞈ te cawˇ ve, shu maˍ-oˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ e k'o, oˇ teˇ pawˆ htaˇ yawˇ hui maˇ hpaw heˉ le. Yawˇ k'awꞈ shiˍ g'a ve k'o naˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ ca maˍ e htaˇ maˇ hpaw sheˍ ve a. Bon yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ca k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, bon yaˇ maˇ hpaw sheˍ ve yaꞈ hk'aˇ, mawˬ k'ai mawˬ k'ai ve hk'awꞈ nawˉ shaw nyi ma k'awꞈ hpaw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ k'awꞈ pa k'oˆ a ve awˬ meh k'o, teˇ teˇ moˍ k'awꞈ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaiˍ hk'awꞈ pa lawˇ ve k'oˆ leh, teˇ moˍ ca k'awꞈ k'ai k'o, nyi ma hk'aw k'o, hk'e te leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ hpehꞈ tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, dawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ cawˇ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve k'o, teˇ hk'aˇ cawˬ ve le, teˇ hk'aˇ cawˬ ve le. Ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ hk'aˇ cawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ hteˇ lehˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 1, ka naˉ 5 awˬ hk'aw nyi nyi ve teˇ htaˇ le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ htaꞈ g'a toˇ paˍ awˬ laꞈ g'awˇ cawˬ ve hteˇ lehˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ leh Hpiˇliˇpiˆ ceuˬ caꞈ yaˇ htaꞈ yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Hteˇ lehˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi awˬ hk'e te k'o awˬ to k'ai leh maˍ toˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hteˇ lehˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ nawˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ peuˬ laˇ le. Taˍ paw la htaˇ hk'a gaˬ te leh chi beuꞈ hk'a gaˬ hteˇ lehˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ nawˬ awˬ vuiˬ yuˬ cawˬ laˇ le. Hk'e te yuˬ ve k'o, shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ca k'oˆ maˍ piˇ cawˬ laˇ. Maˇ k'o nawˬ ve ceuˬ caꞈ awˬ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ le tawˆ ve cawˬ laˇ le. K'o maˇ te jaw sheˍ k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Te cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hk'aw maˇ te hk'aw kaꞈ k'oˆ ve k'o naˉ, k'ai leh le, yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ca k'oˆ maˍ piˇ k'oˆ ve le. Chi ve mvuhˇ a hpeuꞈ mehˆ rin k'oˆ ve yaˇ hk'aw k'awꞈ piˍ zuhꞈ moˍ cawˬ ve le. Mvuhˇ kaꞈ hk'a awˬ hkiˉ tcuhˍ caꞈ mehˆ rin yaˇ nehˬ yaˇ le, chi bon kaꞈ k'awꞈ hk'a yaˇ suh te, chi htaꞈ maˍ piˇ leh, oˇ yaˇ hk'aw k'awꞈ piˍ zuhꞈ k'o ca te maˍ ve, te maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, Yeˍsuˆ awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ji ve le, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ le. K'o chi beuꞈ kaꞈ hkiˉ caꞈ mehˆ rin yawˇ hui htaꞈ teˇ suhˉ peuˬ teˇ suhˉ ca maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ le. K'o chi lehˬ hteˇ lehˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui yaˇ nehˬ pehˇ yaˇ te maˇ puiˉ k'o kaꞈ, ngaˬ hui bon kehˬ ve leh yaꞈ cawˬ ve le, puiˉ laˇ hpehꞈ ve, puiˉ laˇ k'o nawˉ k'o, tawˇ yaw maˇ puiˉ k'o hk'e te yaw hk'aˇ maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ, teˇ kaꞈ le kaꞈ hk'e te k'oˆ laˇ ve le, yaꞈ hk'aˇ maˍ piˇ a k'o, yawˬ puiˉ a tiˉ tiˉ yoˬ le, hk'aˬ hk'e yaˇ hpaˇ cawˬ ve le. Nawˬ hui leh maˇ hpaw laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ k'o le, nawˬ hui ve yaˇ nehˬ k'o nawˬ hui awˬ to suhˍ hk'aˬ yaˇ hpaˇ yuˬ tawˆ la leh le, puiˉ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o nawˉ hkiˉ hk'aˇ peuˬ taˉ peuˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ chaw mawˇ mawˇ kaꞈ maˍ piˇ jaw ve le. Maˍ piˇ ve k'o ha lehˬ bon hkawˇ ca te maˍ ve k'o naˉ Christmas awˬ lawn, chaw mawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ k'o mawˇ jaˇ leh a lo, oˇ ve hk'aˆ yaˇ ceh te chi kaꞈ leuˇ ve le, lawˬ taˇ g'awˇ lawˬ taˇ g'awˇ k'o, awˬ yuˬ laˇ yuˬ laˇ k'oˆ k'o, haˆ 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 g'a k'awꞈ kuˬ dawˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ te hpehꞈ ve mehˍ le, nyi ma cawˬ k'o leh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Chi ve Kaˇ laˇ miˬ awˬ k'oˆ ve, nawˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ k'oˆ ve k'o le, chaw awˬ moˍ chi, chaw a shaꞈ awˬ moˍ chi shehˆ moˍ awˇ moˍ cawˬ law ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ moˍ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'u k'o, 0 taꞈ leh 4 pi chi nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve k'o, 1% ceh na leh haꞈ yuˬ laˇ law ceˇ. 15 taꞈ leh 30 hk'awꞈ ve teˇ yanˇ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ chi k'o 10% ceh haꞈ yuˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh 30 hk'awꞈ hpoˆ taˆ ve k'o, 4% ceh haꞈ yuˬ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ 4 taꞈ leh 14 hk'awꞈ ve teˇ yanˇ chi, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ chi k'o, 85% ceh ceh haꞈ yuˬ laˇ ve ceˇ. Chi Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'e tawˆ a ve le, mehˬ shaˍ lo chi, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ, mvuhˇ miˬ k'oˆ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo le, a ma te leh hk'e k'ai ve le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ awˬ lawn chi k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ a ve le. Yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi ve teˇ yanˇ 5 hk'awꞈ chi teˇ yanˇ awˬ pa e leh maˍ piˇ puiˉ k'o, nawˬ yaˇ hk'aw e te hpehꞈ chi g'aˇ k'o hk'a dehꞈ te maˍ piˇ k'o, henˇ yuˬ tuˬ ve daꞈ jaˇ hpehꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi ve teˇ yanˇ le, 5 hk'awꞈ ve chi teˇ yanˇ chi awˬ hk'aˇ htaꞈ na laˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ jaˇ le. Chi ve awˬ lawn kawˇ lawˆ liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ tuˬ ve le, taˍ lo le ha lehˬ liꞈ hkawˇ te a ve chaw, awˬ yaˇ miˇ ehˉ shawˍ pa na piˇ ve maˇ te haˉ pehˍ meh, haˉ pehˍ meh iˉ kaˆ lawˇ e puiˉ ve le k'oˆ piˇ ve ce le. Hk'e te awˬ pa k'oˆ piˇ ve haˉ te a, tawˍ laꞈ hkuˉ cawˬ ve iˉ kaˆ lawˇ e puiˉ ve k'oˆ piˇ ve ce. Hk'e k'o maˇ te, maꞈ paoˍ suhˍ k'o tawˍ laꞈ hkuˉ a cawˬ cawˬ neˇ iˉ kaˆ lawˇ e puiˉ ve law.